hi kachingrum je phan rida kachipi sumit timung aro atum ke ka jui pensi kachikroi krang thek kachipaklang dei thora long than ba mai kangni ebe chalsia songa tum son ke paki manga puthak pini pen ni thoma farman choche jun je pen kache song ke pangcheng ardom adaba birtalong pen ni liklar at bp non arjuik tha birtang ton pen kedo kache thak jam karbi lo charlia song ke pangrum je phan kedam tang cheklo jon thom pen karbi ronga sarame atum do dei sang se pen sainang deng bom bang bom si jakhong ni phai thom kebrai si ani dipu club along adap apor pen karbi arat akimang kwa tipi nc maikrung sayame pedopon lo mai cheng chia prang kes e kaching room thek jia phan tirim teram aphan chong duk ponsi bong chinar nam pu ponsi karbi richo ramsing rong hang kes esa mepu chandra singh kro karbi lamet amalong mepu kam singh hansi alangli tuma thengnu thomson rong pi mirjeng kro jameson timong lapen samson teron ke japon kes e rupia tum kaching room jia phan ridak chipi pon lo ani alo alangli tum stame karbi rong sara amai acu pape na lang tunta ardi nang pisi ini rupo tunta wang no lapen ke alang tum stame mithang ani ngaklong alam thi alang ta pini dak rat ang no jai lo lasi alang tum stame isiret kese akla isiret de phan alam thi na chipa choi pen isi ki beyang the ke bang lo je kese chingum po isi alang tunta rida Cipilo, lape. Puthak bang so puthak taralang solong pai ni phai ke thom ani chingbai ponthupo. Pinpor me pini karbi lo charlia song ke pangrum jia phan karbi ronga sarame ke patir pipon along sumit temung ke japon kes etu meju jia ko tamjui. Bang so jok alangli tuma phan kupia potsi meju je pinpen ke barjui ma nini angbong karbi ronga sarame phan lamklar ki pipon jia phan si pachinilo. Jongsi apor ki pia tengpen sumit timung ke japon kes etum lam klar chipi thek the pulote angdeng kapre kedeng ponjia phan lam thi chiparai ponsi pini kes e ke pangruma me ripon cheklo ki ropo doko jok pini karbi rongasar amai ahin pen pini eklaivet erovet ki wan jia phan pini mai paponlo laso mai long ropo ta chitong erlo ke chengke sita ero bangke ki juji dok dok apor hut lato bangke rida kachpini pohut ana bangke lat ero bangke damju la sita ero ki bangje phan kadu weta consensus lo and chekroi sar pensi isiwet a committee ke manja long ke lang si la si ning binang ne ero wet ke manja phan lage arjiting de pin pen ero wet ke manja phan ke rat sitame chomhong nang pu sin tum hin pe chum rido ola ke glen ponching hi to aru bangke apang si abodi bang full treasure dona hala si non mat bangke isi committee chona nasi laso committee ben bangke non del tom tarik klipen ke chingwai pangcheng po koson si isiwet pa doima rosa amai tum kanta mopan pulo chiklo jon thom pulo masi nil tom bangke masa apor pitu cheta arorim ta dola lasi hala bang solong ke nil tom bangke non bangke modalities kupi ke klan ben si el tom non full president pa doima etum athema etum president secretary tame non ko ke bang ho han presidium hisab so se bipon ko ta presidium pali etum president independent secretary independent kasal ha mukha ala amma ke etum non tarik liban ke bai pangchen kasal la so committee lo ma ke ro sa amai tum kan si chief convener grupo lang tum mai man ko la son si amada mai ke se sa tum sami lang tum bang ke business hisab no guardian hisab se lang juga lang duduk thank you la simbol makan logo la nong ko la on bichitu kon lagu dapat la que tum discussion no se dopo nil tum koson design se mari ma kopi ba al halugos bang la que nil tum polo la la padura pejitu la bang itu ni padura pe chong hala melo athema ke chigrum aprang si chigrum na la logo alam le non ben le kicing bai bang jeng lo la problem do po mo mai long tame pulo il tum non aprang si ken kam ci jona mang la kicing room ken kam lo mang ci jona la pulo ala so ken kam isi ci jora lo non next bang ke il tum modalities bang il tum ci bai pon po la so ki pen bang ke nil tum bang ola so mo ben nang li tum pu logo
alam no flag alam no la bangala dak mo la sochi nil tum discussion no mako most probably ke la News Report KTV News Kedam tang ja khong ni pai thom ke bani All Party Hills Leaders Conference asong hin pension ke pa puthak mang ponsi ni thoma farman choche jun je pen kache songa sai kedeng Bangso kache songa hu jasemet Indian Constitution along ketok dak Article 244A ating pen autonomous state pachun bek nangji para tu sapara ateng 6 schedule arlo election aron selam nangji 125 amendment abang larpon pe pulote pachunang ni Panchayat aron pen KEC election padonang ni MOS 2021 along close 2.3 lapen 2.9 paprai nangji pupen danglok kadokabe son kepa puthak mangponsi bangso choche junje kache songa sai deng ponlo Sondolang BGR alam lo lapen ke autonomous state ke long weg nangji la ke nitum pulo lapen 125 alam ta nitum pulo lapen dak alam benar long nitum kado veta tok et lo la kado ke nitum kadiman lo APHLC pen lapen APHLC pen pindige an ke chuchi pen si nilitum dak claim lo lapen ke nilitum motrok arni aku meeting do thuyilang nilitum seminar do thuyilang 6 schedule lapen autonomous state aputhak lapen ke ako Agos pai inkoy arni nilitum dag rally do Bangso hut APHLC mai phuje ai ka tharpen kaning jepon ke Indian Constitution along ketok dak Article 244A kedam tang ning kan phokep so sepensi nang bipilo bonta non ponta bangso autonomous state Karbi Anglong lapen di Mahasawa phan nang pachun bibede la sop phan lapen 125 amendment abangki aro larponsi pachunang ji pojoksi pini niletum che sompon loksi thanpon Nilitum bangso puthak puthot ke bangji pai ni pai inkoi arni di purong sopialong armung chejeng mate rally setame nilitum APHLC pen padu ponthuji pura kathara sangho pening je pon India government consolidated fund pen ilitum ban poisa nang luvertiti la pon non da poisa nang lubom lang non anta 275 pensi la pen hala dake autonomous state silam nang jipu alam ta do la sinon laichan ingleng atum ke la ke autonomous state nang ni pulo la si 280 nang jipu war puwer lo 280 ta nang ji he nang ni puni tum pupe 280 long hala finance commission pu alam do hala finance commission pu along jong si finance commission atum recommendation pinang ji pu latagte ilitum bhanda recommendation along pinang ji pu latangte lake paragraph sub clause 3 clause 3 lapen sub clause A along union state lapen halada ke tok dunangia bangke autonomous state or autonomous council pahala dak tok dunangi lan ke la 280 la 280 along la pilut dun lote la ke chok lo anke hala finance commission atum poisa ilitum bhan News Report Harsing Ronghang KTV News Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District Hiniang Kang Arlo Lower Primary School along Lothan Bangatum Osomara Phan Lokithan Kijoy Kisung Lapen Government atum apora porpen Lokithan Aron Kelar Anparta Than Bangatum Pregjam Akisung ki boypen Kosonsi Kachepajok Thejima Bangso Putha Kedam Tang Jakhong ni Phai Thomkep Arni Teacher pen Patirpi Ponsi Duar Bogori Constituency Nilip Education Block ke Parlo Daithor Auditorium Hall along Arnisia Farman Teachers Meet Padopon KAPTA Association Amepi Indira Lekhepi Kachepahem Phupon Amalong Chunbang Probin Hanse Pensi Aluhi Kipachini Apor Enponlo Mayalong Jasimet Thanbang Atum Online Attendance Akisung Books Kitab Apora Tengpen Longle Single Teachers Akisung Lesson Thotsi MDM Asangta Apora Tengpen Longle SMC Account Canara Bengalong Convert at Ajok Thanbang Atum Ningke Popyalam Haihuya Puthak Chingki Chingboy Pon Itu kapta memang kayak tu ningri lah lah so putak lah. Mana sahaja tandang kemana lah tangka highway aisyah talong dong dia disebut. Oh, lasan pun si Arjulong ni lita. Macam message si cetek long lok. Oh, lasan si Arjulong ni lita. Senang dong kapta highway pensar dong so putak kan dong tuan dong marco.
pini chengwai lo ke la se bang officer tom report pon po hai thri long chengwai ta hai po mo arju dun long po Depending nantum na bang so meeting nantum chingwai long departmental le mama le majutin. nil tum ke resolution ateng se alu hi ta hang hang ma te de la da de thor model college a principal phan bora sar phan hang lo la pen hala isia college dolang ha halong bi principal phan ta hang lo la pen west kar benglong DMC hakim rong pi phan hang lo la pen du thulang assistant district primary education officer noyan pathok phan ta hang long chitong dun lo la pen retired tang sub division primary education officer Sansing tong bisitamin ke OSD education department la tan chitong dun lo la pen ji tu dak nilib up block officer siddhartha teron stami nang chitong dun lo ke hang Bangso Teachers Meet mate than bang chongmai along aluhiam manpen Assam Legislative along Deputy Speaker Dr. Numol Momin KE Selong Education in Church EM Richard Tokbi District Primary Education Officer West Karbi Anglong Ram Singh Terang Nayan Pathok Katharsoning Hipen Chenglok Crazy Education Block along Asaipu Kehoi Piatum Anparta Ongdung Lo Thanbang Piatum Chitong Dungsi Mesenpen Primary Teachers Meet Ajay Mek Pachunpon Itum Karbi Anglong Primary Teacher Association pa one day seminar ki bipon lo itum akai Dr. Tuliram rong hang fasi chief guest ka hang pondu bon sami alang li di fulong kapre ka our sai dokok mane hadak di fulong 6 schedule workshop di bom di fuele rong la dak chitong dum kana jok sipini da bang du ni da so News Report KTV News Pinia birta bang kilan sikang ton iglo dumit hakmi kardom